Кӑҫал Чӑваш Енре пурӑнакан 300 000 ытла ҫын ҫулталӑк пуҫланнӑранпа тӗрлӗ социаллӑ пулӑшу илнӗ. 3 уйӑхра ҫемьесене ҫак тӗллевпе 470 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрса панӑ. Халӑха социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерес ыйтӑва паян правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫалхи 3 уйӑхра республикӑра пурӑнакан 15 000 ытла ҫемье пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ пулӑшу тӑкакӗсене саплаштарма уйӑхсерен 1800 тенкӗ илсе тӑрать. Федераци ҫӑмӑллӑхӗпе пӗтӗмпе вара Чӑваш Енре 106 000 ытла ҫын усӑ курать. Коммуналлӑ хуҫалӑхри ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курнӑшӑн тӑкака ялта ӗҫлесе пурӑнакан специалистсене те саплаштараҫҫӗ. Уйӑхсерен вӗсене патшалӑх 1055 тенкӗ куҫарса парать. 70 ҫултан иртнӗ ватӑсем ҫуртсене тӗпрен юсанӑшӑн патшалӑхран пулӑшӑва тивӗҫеҫҫӗ. Ҫакнашкаллисем республикӑра 6 000 ытла ҫын. Чӑваш Республикин ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев мӗнпур пулӑшусене патшалӑх вӑхӑтра та туллин тивӗҫтерсе пырать, малашне те ҫаплах пулӗ. Укҫа-тенкӗ енчен йывӑрлӑхсем пулмалла мар терӗ. Республикӑри пенси фончӗн регионти уйрӑмӗн ертӳҫи Роза Кондратьева кӑҫал ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Чӑваш Енри 27 000 ҫыннӑн пенсийӗ 3% яхӑн хӑпарнине палӑртрӗ. Ҫапла кашнин ӳсӗмӗ тӗрлӗрен, ҫакӑ пенси виҫинчен килет. Сусӑр пулнипе ҫемьене тӑрантаракана ҫухатнипе паракан пенси вӑтамран 224 тенкӗ ӳсет. Унӑн вӑтам виҫи 7900 тенкӗпе танлашать. Сӑмах май, Чӑваш Енре пурӑнакансене пенси тӳлеме кӑҫал патшалӑх хыснинчен пурӗ 57 миллиард тенкӗ уйӑраҫҫӗ.